el tadına bakabiliriz. Aynen. Tartın her şeyi. Usta. Huzuruna göre ayırdım. Geç abi 3 gün önce söyledim. Yukarıya aradı. Daha fazla yorulmamız fazla bir şey olmadı. Bir 10 dakika önce erken gelsinler. Ya orada söyledim Geç abi. Hamurun nasıl yorulacağını yani. Onu söyle temelden. Onu inan ki ben de bilmiyorum. Normalde çekmeye gelenler hiç o hamurla ilgilenmiyor. Aynen. Also, they are saying we are not ready for the first step because always they are coming and they are not care about it. So, Yok, düzgün Mustafa çok öyle bir şey rahat çekil. tamam. Hepsi genelde aynı şeyi devam ediyor. İçerisinde baklavanın üst kısmı. Evet, seni gönder.
Sarayım mı? Sanki. Adını sormazsan buna bir şey yapacağız. Yanına gelmedim doğru. Hakikaten bir çeşit fıstığı vardı ya çok. Normally, yes, normally not to. Neyse kare ise, dükkan neyse, havuç. Onlara ait kullanılıyor ama küçük en iyi. Tenekeniz bu. Evet. This one is more. Tadına bakabiliriz. Mesela bunların makineleri de farklı makineler. This thing, we have some special. Meşhur olmak istedim. Eline geçmedi. Geçti. Mesela burada bir Abi etti mi lan?
yanıyordu ya. Şimdi ateşin üstüne kapattılar. Sıfır ateş. But it should be more. Biz beğendik bazen. Çekti. Arayayım mı? Bir ışık yaksaydın keşke. Biraz sonra çağıralım. Göbiyat kaç tane Murat Bey? 2. Ona gerek yok ya. When you put pistachio, but it's mistake. Özel kare bu arada. Kuru değil, bu özel. Özel karışık 550.
get